Ngut, dadi kéto muka cainé cara layangan mabucu dadua. Engkén, Lem? Mapecuk kan? Aduh, Lem, polon icang terus merasa sing beres, Lem. Bikin icang stres. Kira-kira perlu direpres né, Lem? Oh, itu kan sudah jelas dan pasti, Ngut. Karena saraf cainé terlalu tegang, sehingga polon cainé meradang. Apa buin terus aba cai magadang? Aduh, cai bisa ngelempang ngandang di ranjang ulian kejang-kejang. Ini kejang-kejang engkén maksud Melemé? Stroke. Oh, saya stroke raosin Melem. Melem nyejang-nyejang icang gén, Lem. Koné stres. Cai sesungguhnya terlalu banyak kelebihan beban mirip né, Ngut. Ah, Lem. Oh, kén coba gidat cainé, coba balin kaka né. Engkén, Lem? Bah, kan saja. Kepala cainé sebelah kanané bong, sebelah kiriné nyem. Tu artiné polon cainé sedang sakit ulian krodit. Krodit, Lem? Oh, dari diagnosa kakané, Ngut, dan terawang ilmu supranatural kakané, Ngut. Né cirin-cirin cai terlalu banyak berpikir. Nénén malu dadi tawang Melem icang terlalu banyak berpikir. Loh, kan jelas kelihatan dari penampilan fisik cainé, Ngut. Fisik engkén? Eh, Ngut, yén cai ngelah meka, coba ja mekon goban ci, Ngut. Sinah terbaca dengan jelas. Garis gidat cainé semakin jelas alias meplui. Rambut kepala ci semakin menipis alias rontok. Roman muka cainé pucat alias seming. Itu karena cai kurang tidur, Ngut. Karena hemoglobin darah cainé semakin kurang. Duh, denyut nadi cainé pun semakin cepat. Mimih. Jantung neruktuk dan sering keluar keringat dingin. Pah, jeg pas terawangan Melemé, Lem. Pas, Ngut. Pas. Cai jani harus percaya kén kaka, Ngut. Kaka anak jani suba ngiring dadi balian zaman milenium kénkén ci. Masa, Lem? Eh. Nénén malu, Lem. Uli pidan Melem dadi balian, dadi icang sing ningeh orta? Wah, kénkén ci ningeh orta? Awak cai tusing demen ngorta. Men uli pidan? Uli sekat kaka suud mamitra ngajak I Lélé. Kaka langsung mawinten, Ngut, menyucikan diri dadi balian. Oh, artiné Melem suba kena penyakit milenium masih kéto. Maksud ciné? Suud selingkuh, utang makacakan, carik telah tegalan benyah, mobil raib amasong blerong. Langsung ambil jalan pintas mawinten dadi balian. Lem, samping umah icang masih kéto, Lem. Kéto kénkén maksud ci, Ngut? Suud penjara ulian korupsi, dadi maklar tanah pepesen rugi, bikin perusahaan karyawan tak pernah digaji, pamuput apa yang terjadi? Apa, Ngut? Jeg nadak nguyang kleneng dadi sulinggih, madiksa madui jati, masiluman dadi orang suci. Bah, yén model kéné-kéné dén pengulu umaté jeg benyah agamané. Dadi kéto? Kénkénang sing benyah. Orang yang disucikan mentalnya bermental bisnis. Bibih dogén ngorang sewanam melayani. Kéwala jatin makejang harus masewa. Pelih ben ngorang kayang munyin genta bareng masewa. Ah, cai telah bakat ben cai ngerambang. Awak cai dogén suba sing kerambang ben cai. Cai suba merasa beneh dadi jelema. Sesungguhné, Ngut, penyakit cainé né ulian kesisipan sesuunan, Ngut. Hah? Ah, Lem. Jeg suba jelas. Men sesuunan nyén nyisipin icang, Lem? Kéné, Ngut. Dari terawangan gaib kakané, Ngut. Béh, buin misi terawangan. Bedik-bedik terawangan, bedik-bedik terawangan. Bangka icang amah terawangan gén terus. Oh, ternyata Melem dadi balian terawangan né. Ulian pidan terus fokus ngurusin barang nerawang merangsang nyelempang mapanggang. Cing, ci, ngomong ci, Ngut, bungut cainé suba berek cagrek. Cai sing percaya né, kén kesidian sesuunan kaka né ngiring kaka. Bukan icang sing percaya, tapi icang tengkejut. Tengkejut kénkén maksud ci to? Idup Melemé soalné simsalabim abrakadabra jeg berubah. Men déwané nyén koné nyisipin icang? Dari terawangan kakané, Ngut, ané ngenah di jempol kukun kakané né. Cai kesisipan antuk Ida Sang Hyang Dolar. Sang Hyang Dolar? Oh, sehingga idup cainé jadi kéweh. Kena cainé sebet, wiréh polon cainé ribet. ruwet, seket macet, tur pepesen kebelet. Kéto ngenah di terawangan gaib kakané. Men, ané dadi masalah dalam hidup cainé jani apa? Pis. Hah? Apa, Ngut? Pis. Oh, kan pas cai ribet ulian mikirin pis. Ento suba cirin cainé kasisipan antuk Ida Sang Hyang Dolar. Bikin polon cainé macet sing nyak melah. Men jani kénkén jalan keluarné, Lem? To nak icang malu orahin. Saran kaka, Ngut, berdasarkan pawisik niskala, untuk cai bisa lepas dari masalah ini, Ngut, satu-satunya cara yang terbaik, cai harus berhenti memikirkan pis. Dadi kéto. Amun cai terus mikiran pis, selamanya cai kal sing ngelah pipis. Ngudiang kéto? Karena pis itu kal sing bakat, ulian pikirin duén. Men kénkén carané jani, Lem? Carané ngalih pis ento yang harus cai pikirkan jani. Apang nyak idup cainé nyaman tur tis, ulian suba liu cai ngelah pipis. Kénkén carané pang énggal ngelah pis? Ah, gampang, Ngut, gampang. Éngkén, boja kakak-kakak? Jeg énggalan, Ngut, jemak sertifikat carik cainé, aba ka bank, jeg langsung cai énggal maan pis. Bah, dadi pawisiké ngurukan ané boya-boya. Tunggu, jangan ané boya-boya, raosang ci. Sing lantas icang ngidang mayah, kan melelang carik icang, Lem. Bah, ngudiang kanti baang melelang, Ngut? Men, jeg langsung kayang sertifikatné balik namain. Apang nyak idup ci nyaman. Adep langsung carik icang kéto. Oh, anak suba sesuunan mabaos kéto. Masa, Lem? Oh, cai sesungguhné suba maan ijin kén para leluhur cainé untuk ngadep carik. Wiréh pedalem kén leluhur cainé, idup cainé kiamat, melarat sekarat. Méné malu, Ngut, cai sering sakit kepala apa sing? Terus sakit duur icang, Lem. Nah, to suba ciri-ciriné para leluhur cainé jani sedeng pusing masih di niskala, sehingga terrefleksi di polon cainé. Makané polon cainé pepesen kebut-kebut. Pusing éngkén leluhur icang ditu, Lem? Pusing ulian ngurusang cai anggoné generasi penerus idupné kéweh. Jani apang nyak tuntas idup cainé nyaman, jeg adep gén carik cainé to, Ngut. Adep? Oh. Men dija ngalih pembeli? Ah, masalah pembeli, ajak kaka gampang, Ngut. Kaka ngalihang cai pembeli. Kalau inget nyen 10 persen kan nyen, Ngut. Ternyata Mélem balian stres, ulian poloné sing beres. Kayang betara suunan ajak kejuin bisnis ngurusin pis. Suba dadi balian, nu masih dadi maklar ngurusin dolar. Wé, Lem. Engkén? Yén Mélem makita dadi balian, dadi. Tapi setondén benya dadi balian, melajah benya malu. Unduk ketatuan balian. Resep tur nelebang tutur Buda kecapi. Apang ngidang nunggalan bayu, sabda lawan idep. Nunggalan pertiwi lawan akasa di déwéké. Tur nelebang dasaksara lan dasa bayu di awaké. Apang nyak Widina asih, manusa asih, tekén buta pada asih, ngicénin pangemit tur kasidian kén Mélem. Kadén kéto naé, sing ja mara bisa ngenyit dupa nang telu dén, suba jeg langsung dadi balian. Ulian polon Mélem mapamerih kén sesari. Né ulian Mélem jelema stres menghadapi hidup, ngambil jalan pintas mapi-mapi dadi balian. Sabilang anak maubat umah Mélem, orang Mélem anaké kasisipan. Tundén Mélem lantas terus macaru tur ngaé palinggih. Celakané, Lem. Engkén? Macaru ja suba, palinggih ja suba ngaé, pamuputné anak gelem to matimun gedé. Apa? Semangka bangka. Makané cang kadén sai ngorahin Mélem. Dadi jelema da demen mapi-mapi, Lem. Apang sing jatuh profesi suci baliané ulian Mélem. Sai benya mapi-mapi, pelih bedik bisa puun bunguté uyak api. Cicing cai, Ngut. Maklum nah cai dik, Ngut. Kredit mobil kakané ané pelai bangokéné Déli sing taén mabayah di bank. Pui, Céng, umah cainé jeg nes macenés, makejang maukir tur maprada. Jeg cara suargan asané. Mi cara suargan, men ci taén ka suargan? Sing, Jaib. Dadi bisa ngorang cara suargan? Kéto asané jeg nyaman tur damé. Ngomong-ngomong, dija meli ukir-ukiran ené makejang né? Urusan bangunan setil Bali, ukir-ukiran, pintu, kusén, tur ané lén-lén to, Blong, jeg kema gén cai ka UD Lila Amerta, Jalan Wisnu, Désa Marga, Kecamatan Marga, Tabanan. Tepatnya di sebelah utara Puskesmas Marga, jeg pasti barang dan pelayanannya memuaskan. Wah, jani kal kema ba sing tahan. Memang benar, untuk urusan bangunan setil Bali, serta segala bentuk ukiran Bali, Datanglah ke UD Lila Amerta, Jalan Wisnu, Desa Marga, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan. Telepon 081 999 001 112. Kepuasan Anda tujuan kami.